feria quinta infra hebdomadam tertiam pasque salvete sum nelson medina ordinis predicatorum ec lexio sancti evangelii secundum ioannem in illo tempore dixit diesus turbis nemo potest venire ad me nisi pater cui misit me traxerit eum et ego resuscitavo eum in novissimo die est scriptum in profetis et erunt omnes docibiles dei omnes qui audivit patre et didicit venid ad me non qui a patrem vidit quisquam nisi is qui est ad eo ic vidit patrem amen amen dico vobis qui credit habet vitam aeternam ego sum panis vitae Patres vestri manducaverunt in deserto mana, et mortui sunt. Ices panis de celo descendens, ut si quis ex ipso manducaverit, non moriatur. Ego sum panis vivus, cui de celo descendi. Si quis manducaverit ex hoc pane, vivet in eternum. Panis autem, quem ego davo, caro mea est promundi vitae. Verbum Domini En aquel tiempo dijo Jesús a la gente: Nadie puede venir a mí si no lo atrae el Padre que me ha enviado, y yo lo resucitaré el último día. Está escrito en los profetas: Serán todos discípulos de Dios. Todo el que escucha lo que dice el Padre y aprende viene a mí. No es que nadie haya visto al Padre, a no ser el que procede de Dios, ese ha visto al Padre. Os lo aseguro. El que cree tiene vida eterna. Yo soy el pan de vida. Vuestros padres comieron en el desierto el maná y murieron. Este es el pan que baja del cielo, para que el hombre coma de él y no muera. Yo soy el pan vivo que ha bajado del cielo. El que coma de este pan vivirá para siempre. Y el pan que yo daré es mi carne para la vida del mundo. Palabra del Señor. Udeis dunatai el pros prosme, ean me jo pater jo pemsas me helkuse auton, cago anasteso auton jate gemera. Estin gegramenon entois profetais, kai eson tai pantes, didactoi feú. Πας, ακούσας παρά του πατρός καημαθών, έρχεται η προσεμμέ, ου τον πατέρα γεωρακέν της, έιμε ον παρά του Θεού, χούτος γεωρακέν τον πατέρα. Αμήν, αμήν, λέγω γιουμήν, ο πιστεύων έχει τσοέν αιώνιον. Εγώ ειμί άρτος τες τσοές, οι πατέρες γιουμών έφαγον εν τε έρεμο, stomana kai apethanon hutos estin ho artos ho ek tou uranou hinatis ex autou phage kai me apothane ego ei mi ho artos ho tson ho ek tou uranou katavas e antis phage ek tou tou tsesei eis ton aiona kai ho artos de ego doso ke sarx estin hypertes du cosmu tsoes. Hologos tu curiu. Dominus Boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Obdo vos biderecito.